re tle go bitsa re Joshua Ramme wa RTSM. Re utlwile mme Moleko re tlhalosetsa ka RTSM di hate monopola mo dingweng tsa bontse maikaelelo a bona ke gore mokgatlo o ha go bua ka bokhutswane fela ke wa peeletso ke mokgatlo o merafe ka beeletsa mo gona go ka bona ditirelo dilo tse dintsi tse merafe e di tlhokang tlhompho ya meetlo tlhabologo ya merafe ga mmogo le tswelelopele le kgodiso ya morafe ke tse mme Moleko a buileng ka tsone yaanong ke a go bitsa re Joshua a tle a re fe ka boteng re tlhaloganye sentle ka RTSM. Dumelang ke le tlhompile marena ka le lona setšhaba dumelang kaofela le phetse re thabile a le fihlile moletlong ona o botlhokwa ka tsela ya hore mme Moleko le moifo o re tsamayang le ona RTSM le Kgosi o tlhalositse ka botebo hore RTSM ke nna ke Joshua Ramme founder and CEO ya so se re se bitsang ka hore ke Rural and Township Stock Market. Dilo tse tharo tse ke batlang hore ha o tloa ka jeno o tsamaya moletlo o fedile o bo di nopile di tharo tse ke batlang hore o ipele tsona o lo di bolsolosa le mme kotlung or le rre kotlung le girlfriend ya or le boyfriend ya hao le di bolsolose hobane di bohlokwa. 1 re tsamaya le Kgosi ya rona ra re Kgosi ha votelwe bokgosi bo bile teng pele democracy ka tswalwa mafatshe a bokgosi and royal house a tseilwe ke morero wane wa dipolotiki wa pele la nkutlile ake mafatshe a dikgosasana di kingdom tse fapafapaneng mahatshe a bona a hapilwe le ka la jeno a hapilwe sa pele se ke batlang hore o se itse ke hore hantse re kganna re driver re tla ka mona kile ka tshoa mame koloi ya rona ya batla etsa maka lekeke ke a ke re ana kganna ka re be butle iketle pele nna ke motho wa badimo ke tsamaya ke utlwa moya wa ntaela yaanong ha re ntse re tsamaya yalo ka re be butle ka re gona fa ba teng ka tlase ka ba tsa platinum ka motsotso o ke buang le bona ba teng a ke re mine di bereka 24/7 hona le shift ya hoseng hona le shift ya mantsibua ba mo ha re sheba ka motlase ka mo ha re ka kaofela ra theka ra para fitla tlase re tlo ba thola ba le teng ka mo ba irang ba utswa le nkutlile ka re ba utswa dijo tsa bana le ditlotlolwana tsa lona ntse le dutse ka mono re sa tshetse marena a rona jaanong ka re le rural and township stock market re ile ra elellwa hore ketapele ya nnete setjhabeng ke marena le marenana kings and kingdoms and chiefs headmen ke yona ketapele e rona setso sa rantsho re itse ana ke bua leshano mo councilora ha tsamaya fane o dutse mo no setulong seno dilemo tse kae tse 5 morena ntse le mo ke mang a tlamehile go ka melao o mo ke mang a tlamehile go tsa molao o mo councilora tlamehile tsa molao mang gobane Kgosi ke yena le batho ba mona ke bona ba tlameileng a ba bua le bona hore ha ke no kena motseng mona ke sa feta Kgosi ha ke re ya no bona ba ira ya ba utswa ke hore ba utswa ka tlase ka mona
platinum e tsamaile, iron ore e tsamaile, mpotse hore ile ko kae. Platinum e tsamaile ile ko United Kingdom. Linkutlile kae? Ile United Kingdom. Mareneng a kopaneng linkutlile akere. United ke ko kae ke akere re bitsa hore ke UK. Ke mo borena le bokgosi bo hlomphehileng teng. E re ko bolelle bokgosi ba rona mona South Africa ha ba hlompheha ka tsela efe. Ke tse o tlo nopa ntho tse tharo. Ke tlo o bula mahlo ene o tlo buleha mahlo hobane 28 years re beile mmuso o leng teng hore o etseng o buise ditaba le ditabatabelo tsa rona batho hore empa re dutse mo leng hore le ditrata tsa rona ha dina di paving. Mare ya ko bona o tlo bona mo ba tsaileng yona taemane le silifera mona e pavile ditulo tsa bona di heke ke tse ko hodimo ha se nnete ntwe ke bua. Ke bo mang ba protectang bona ba batsang ba utswa di mineral tsa rona hore ba etse jalo. Ke bona bane ba re ba romme hore ba e kae parlamenteng ba lo tsetsa ditabatabelo tsa rona jaanong rona re le rural and township stock market re ho kae di rutlile re ho kae mmenta tele bana le ditlolwana tsa bona ke bona ba tlameileng ba benefit ka tlasa ba thole moruo wa naha ka tleka mo ditaemane le di platinum tse leng teng mamela ha ke re la motseba kaofela Queen Elizabeth a kere o hlokahetse a kere la motseba kaofela ikile la mmona ile parlamenteng ikile la mmona e kene ko parlamenteng na yaanong dikgosi tsa rona tse ko parlamenteng di o etsang ko di lo etsang ko parlamenteng ikile wa bona wena Queen Elizabeth a ile parlamenteng na ke mang o yang ko Queen Elizabeth ko hona jwale ke Prince Charles ke bua nnete ke mang o yang president o prime minister ya yona ke yona e yang e lo tlhomwa ke mang ke morena marena a teng United utlile ke itseng UK e re itsebang ka jeno re ke UK ba entse it's United Kingdom yaanong rona re le rural and township stock market re batla ho etsa bonnete ba hore re kopanya makgosi we unite kingdom ba le ba ko parlamenteng ba nahanang hore ba sebetsetsa setjhaba ha ba sebetsetse setjhaba ba sebeletsa dipokoto tsa bona ke bua nnete ha ba sebeletse setjhaba hobane motho a kgolang o kgollama o kgolla wena o dutse mona o kgolla yena ke yena tsamang ka BMW o Mercedes Benz wena o tsamaya ka yona na empa ke wena o mo rumileng a ye parlamenteng rona re so rumi marena a ye parlamenteng re rumme di politician di ye ka parlamenteng a le marena rona a etsang ko ke hore ho tlo ho etsa le nthwena ya utswa e leng kile ka emisa driver wa rona ka re ke butle ke utlwa hona le drill e tsamang ko tlase le a bone marikana ke e ke le mplelleng why batho ba berekang ka tlasa mokoti ba tlamehile ba lwanele increase ba be ba shwe ka tsela ya hore ba lwanela hore go thole increase empa bona o bone dikoloi tse ba di palamang ke tse kae ba dumellwa ke bo mang ho etsa sona seo ha se bona ba re ba rommeng kwana parlamenteng hore ba lo tsetsa ditabatabelo tsa rona ba iketsetsa tsa bona ba sa etsa tsa setjhaba jwale rona re re marena a tlamehile a tsae leadership ya country ena mo matsong a bona seo re se bonang ka jeno he ke tse ding tse leng hore re di simolotse hore tswello pele ela e re batlang ho bona marena a kopane hore e be bona ketapele ya setjhaba sena sa rand sona sena sa South Africa because fatshe lena ke la rona lefatshe lena ba re fumana ho lona ba lwana dintwa ba nka lefatshe marena a le teng ka tsela ya bonokwane ba itseba ra itseba ha ona motho a sa itsebeng empa ha ba se ba fihle mane re ba votetse ba kene mono hore ba etse seo re se hloka ba etsa sa bona be batla ho lona ba tlo batla hore re votele o mo votela ka bakeng lefeng ha o mo votela re votele ke kena o lo etsa tabatabelo tsa ka hore o lo etsa tsa hao na jwale re marena a eme ka maoto bona borena bo hlongwang ka jene bo hlongwa ka tlasa monarch wa Bashikha Barafaphan bo etelang pele ke King Elias Situke the third
bohlokwa hore o utlwisise seo se ke buang ka sona. E re ko bolelle bohlokwa ba teng ke efe. Ha o ka utlwa lentswe lena le reng United, o nkutlile ake? United Kingdom, o nkutlile ka reng? Re na le di-political parties tse kae ka jeno in the country. E re ke botse. Di kae? Di mene a re kgone le di bala ka diatla tse 10 ka menwana e 10 a kere. Kaofela ba lwanela eng? Ba re ba lwanela prosperity ya rona ke. Re fumane prosperity, re fumane economic emancipation na le bokgoni. Nna ka re no. Ha ke ntse re kganna tsena re bone fela le kwatana. Dintlo tse sokameng ake di anela. Re ntse re beile ma councilor a ane mo hore a lo etsang ditabatabelo tsa rona ba re etsetsang. Now, le ho marena ke tjolwalo. Re tjolwalo le re RTSM re marena ke etapele. E tlameileng e etse tsena tse pedi mamela he. E bohlokwa ena ho mamela nkare hape o ka ngola fatshe. Morena ha dutse mona o etsa bonnete ba hore ha ona le lapa le hlokang, ha ona le lapa le lapileng intse le yena morena. A ke re utlwile. Now re tshwanetse ho hlompha ebile re supporte marena a rona a mana matla ke re hore ho be le yona tswello pele e leng hore ra ilwantsha. Ke wa mplela hore after dilemo tse 28 years re santsane re fumanehile re bua ka high unemployment e fitleng di percenteng tse kae moetapele 48% ya batho ha ba sebetse. O tla utlwisisa marena a teng ana le lefatshe le lekana empa batho ha ba sebetse ene batho ba tswang mo di villageng ba ya kae ba ya ko bo Santoni kwana ke re ba lo batla mesebetsi ko ba ntse ba isia mona. Re utlwile ke now ke re marena a tlamehile a tsamaye a kene ntlo le ntlo. Bomme le bantate ke kopa le mameleng le tloele ho sheba mo queen ya rona ha etsa mamane mamela ntlha ena. Utlwa dikgosi dikgosana marena le marenana ntlo enngwe le enngwe mona mo villageng ya rona di villageng tsa rona di tlameile di ngwadise di be a member e tsamaiswang e etapele ke morena e bona ba e batlang. Re utlwile ke ntlha ya pele. Dikgosi dikgosana di tla ntsha batho di kene ntlo enngwe le enngwe di lo ngodisa lelapa le leng motho ka motho hore o etsahaleng. Utlwa he Kgosi Situke le hatse le ale okametseng le na le di mine akere le na le di mineral akere ho tlameile ho etsa ke matshwantse ho benefita mo di mining tseo le di mineral tseo. Ke rona le etapele ke man ke Kgosi Situke wa boraro akere ha o sena organization eno ho tlo ba bothata hore ba ka etsa tsela ya hore ba tseba mme ke man lebitso wena mme wa di khalase Makhabisi o na le bana ba bakae jwale lefala bona ke le feng ha wena o sa ba ngodisi ka tlasa bohosi bo leng hore bona le di mine mo ba tlameileng ho benefita teng motleleng yatla ene bana bano mme ntwe bohlokwa e rona RTSM re tlo bolellang yona ha o tla nako ya dikgetho ka tlasa makgosi ohle a re tlo tsamang ho ona lefatshe lena ka bophara ke hore ba tlameile ho ruta hore ha ba voutele fela tjena motho ya tla tsamang a lo iketsetsa ditabatabelo tsa bona kwana ba ntse ba etela pele ke morena le marenana a rona ke ha ona ya tla tsamayang a lo voutela ho sele o tla voutela party eo e leng hore e tla etsa tseo marena a rona a batlang se etsa ha lefatsheng lena la rona ke le ka tla diatla ke nnete ntwe ke bua la ho qetela he ke botse mme wa dikgalase o ditsing ka thoko wena
mme a ne a motle yane ha ke a re ke tlo batla lenyalo ke mpa fela ke tshwaela ke o na le baradi ba bakae mme ya mme ke tseo motle a kere lefa la bona ke lefeng mme o tla bo entse ntho e bohlokwa re aha ntho e so ka e etsahala fatseng lena la rona re moruo le ketapele e tlo kgutlela bathong ka yona tsela ena bana bano le bona ba lo bolella bana ba bang hore hona le ho fetohang lefatseng lena la bona ba tlameile ba lo ingodisa boreneng ba be ba ingodise ka tlasa RTSM hore rona re sentse re tseba hore ha o etswa di minerale ka mona morena o tlo sheba list ya hore ke ba feng ba tlameileng ba benefite lapeng la mang akere hobane ba ingodisitse kae ka tlasa bashikha ba rafapana as a monarchy jwale he e re ke felletse ka ntlha ya ho qetela ena ke ntlha ya ho qetela e leng hore e bohlokwa ke batla hore o ingole fatshe mo re tlo tsamayang teng di-mine tse nkiweng di lo kgutlela kae morao ha se nna ke tjho jwalo mamela ska o tla diatla pele ho ha se nna ke buile mantswana ke re di-mine le dibanka tse teng mo South Africa di lo kgutlela ho kae ketapeleng ya marena ha se nna ke buile mantswana a buile ke mang mantswana ha bua ke marena ha bua ke di-pastors ha bua ke RTSM ha bua ke president ha ona mo kenang re ko bolelle re more ho nona utlwa mamela ka bohloko jwale la itse ba freedom charter ke la itse ba freedom charter ke tse ding tsa ditokollo tse tlameileng di etsahale morafong wa rona le setjhabeng sa South Africa ya tjho ke charter ya freedom ya rona akere hona le ntwe ba e leng hore ha ba batle ho e hlokomela ya ho kgutlisetsa moruo wa naha matsong a banga ba moruo le nkutlwi yake ha se nna ke tshilong jwalo ke freedom charter ere the minerals the bank the monopoly industries must be returned e tshotsa mo ibala se mantswe ka ke mantswe a freedom charter e buileng 1955 ya ne ba bua mantswe 1955 e le hore ba kene motse le motse ba botsa hore le batla ho etsa hale what surprises me is 30 years jwale ntwe na ya etsala marena a beetse ka thoko ise le bona ba ownang di mine wa ipotsa hore jwale ketapele ena rona re votelang ha se le bona se le banga ba rona re banga ba bona se mbona ke banga ba rona a ke re lenkutlwi jwale ha ba tsama di strata tsena banana re ke di boss tsa ka na se boss tsa le rona se tshaba se di boss tsa rona re ba file vote re ba lo re emela kwana parlamenteng jwale se ho etsetsa rona re suthe ditseleng mona re abuse re ngolla mangolo a bodileng mangolo ana bodile bokgosi ba tswallwa ene bokgosi ha bo vote le ke mtla e ke batlang hore e totobale morerong wa ka je ibile ke ya mohatla kgwiti ke a leboha